1 2 3 andiamo immobile tu vedi qua e daniela va di là ferma è una città particolare perché io la posso ne avere una crociera e mi dici quello che vuoi e poi forse a tutta ma la madietta me la può dare però ripeto allora adesso io la faccia ce l'ho messa se il nostro portiere, la nostra sara cinesca number one adesso la madietta me la puoi pure regalare bello non sognuna realtà 1 il crottone in serie A 1 2 3 forza squali è timido è timido si è lanciato alla palla 1 2 1 2 3 bello compi tanto non vi guardano 1 2 3 aspetta 2 3 3 3 3 2 2 2 3 3 4 2 1 1 3 2 1 2 in serie A un giorno all'improvviso mi amo Amore di te Come si mette indietro? Sei forte e gorda Un pallone al sicuro, non è più importante Non è più importante Sempre pronto a parare in lieve Un pezzo Non è più importante Un pallone al sicuro non è E levo ta' magliettina, magliettina, no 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 no, levo ta' magliettina, magliettina, no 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 no, se non ta' voleva, dì da tu co' mamma fa, se non ta' voleva, dì da tu co' mamma fa, corda tu della maglietta, corda, figlio, a corda, figlio, a corda, tantissimo, il mio preferito, tutti bravi, sono però corda e corda. A tre, giovani, uno, due, belli forti perché la squadra sabato deve vincere, uno, due, tre. Sì, è un cucciolo, poi va, ti è un cucciolo, poi va, poi va, dice.